gula haftai gitu. Apa? Ready? Jotona hambai. Ini atlet mulai dari Bidan Suma Bidan Kopda. Ini saja para parti itu sekarang ini bahasa mereka. Orang seng bahasa lain main udah ini tang yomas nih. Hektaring sini South District sini observer হিসেবে ভাইজাক sini বরম গরং স্যার ডক্টর সনাতন দেব বর্মা जों बनो তিনি बिनि जे आयं दागि जाक माने सेन्टाल दागि जाक माने आबनि जुलाइबादि जों बनो बरम रइनो जों हरनि बिदिना थांनि दङ ओमफ्राय जों गाबुन आबन बागै जों साबनो इसा जरा रनाय अर ब सामु थाङै बमदै हाय इसा फिडबेक गेसर Balai hambai, angoro 1 tarik ni sini je South District hafaiga, sini gubag rabai dagi jage, observer hisade, hayi o jagawo ang Julai bari risomu ke mono te sabrum, o jagarogo ang tangai gurika, te ang jaga-jagawo door to door campaign bokhaika, ke abono kare ang gorwa soba kobang makhaika, abono kare bazar sobaro tei jono sobaro akrok khlaika. Hiaba tini Julai bari ni ang ya karna ni nangsinai tamni bagi hingkai khana salsa se tong siu prosa. Aboni bagi sabrumo tabuk bahaino tei program borok yasakjak aro program khlaina ni bagi bongaro khlaimani yagulo bo borok kaisa nangko nei ano tabuk rini tongmani bagi ang Julai bari yakare sabrumo thangsinai. Hingkai belai kahamengkha orok phayi nuk phaikya borok rok jotoma bujibayo bujinai mamang nopango leader rok bo anas ke chuba baikha o je Julai bari ni leader rok anas ke chuba kha ang tongnani ang sanani ang thanglai suklainani mung sapano borok ano dezwa khlailia joto jagano sep roi ano khlaimani bagi norok no joto no hambai Julai bari ni komiti rok no ang norok na hambai no ko khulmaya ke aboni bagi tewese joraman ke ang norok me malainyai tumung no gubagra ano norok ni bisingo samung khlaina ni rok ke tewese malainyai ke tabung ni bagele ang norok be kaglai thangna nangsinai abo ke asna Miss.